إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وعلى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وقال rukun mandi yaitu dua perkara. Dalam kitab ini furudul ghusli ithnani, rukun mandi ada dua perkara, wajib dan tahu. Al-awwalu yang pertama yaitu niat. Jadi niat mandi yang pertama adalah niat, karena memang tiap-tiap ibadah pasti pakai niat. Kullu amrin yahtaju binniyat. Tiap-tiap amal ibadah itu pasti dengan niat. Dan niat ini andanya di hati, kada boleh tak keluar. Berbisik saja, sah mandi wajib. Nah, itu orang di hati. Ciri-ciri hati itu bibirnya kadang-kadang mau dicapakkan itu bibirnya kadang-kadang amun bibirnya bergerak itu masih bersuara tapi bibir. Jadi waktu berniat itu bibir kita jangan mengikuti apa namanya hati dicapakkan. Kalau perlu dilihat orang lakukan ya Allah niatnya ada orang lakukan saya kita sampai. Dan niat mandi ini macam-macam, bisa nawaitu rafa janabati, nawaitu rafa hadasil akbar, boleh nawaitu fardhu ghusli, boleh nawaitu taharatan shalah, boleh. Yang paling ringan sahjatu mandi wajib. Kira hafal lah ya kalau lah. Hafal benar lah. Menang paling ringan nih sahjaku mandi wajib. Paling ringan dah. Akan-akan gini hafal. Mun sawat ada nang dimandiakan. Ay ada biar kisah orangnya seorang imbahnya umur 16 tahun atau 15 tahun haid, tuntung haid kan bisa mandi wajib. Jadinya nang kuitan aku nang mandi anak kayak itu kada sah mandi wajibnya karena nang berniat kuitan. Nang mandi ini bedana kada bisa. Han ngalih. Kenapa jadi kada bisa? Inya belajar nang ngalih. Nawaitu rafal hadasil akbari an jami'il badani fardan alayya lillahi ta'ala. Nang itu kada apa kakanakannya nang hanyar haid tuh. Maha paling itu pulang niatnya pulang kadang-kadang kada tahu diniat. Nang itu aja dibaca. Nang tuh belajar nang kayak itu. Lalu mengajarkan lawan anak kayak itu juga. Kada hafalnya makanya pang aja. Jangan kita aku aja nak kayak mandinya. Padahal nyamannya niatnya aku mandi wajib. Nah, lajari anak pian nyaman ya. Nah, hafal kalau sahajaku atau aku mandi wajib atau sahajaku mandi wajib atau sengaja aku mandi wajib.
paling nyaman mandi haid kah, mandi nifas kah, mandi junub kah, itu niatnya. Kadang alih karena belajar, tulis muka ada hafal juga, tulis di dinding laminating plester sahajaku mandi wajib. Mun salat juga ada hafal juga, kada kau bebacaan juga saya bertulisan kada bisa juga, kada usah kawin kada kau mah kali mandi wajib kan tahu. Ada pi nang dua laki bini aku nang bini ding tahu lah mandi wajib. Aduh abah melajir semalam sami Allahu liman hamidah salah dingai nang bujur tuh rabbana lakal hamdu. Halo cocok berdua sih kong sami Allahu liman hamidah bakal karasan. Kenapa nang kuitannya asal sambat aja juga melajari. Padahal inting benar, nyaman benar. Aku mandi wajib. Dan niat itu ketika banyu kana awak. Apabila buka hulu keran karena basah dulu. Sudah pinasano sahajaku mandi wajib. Ketika niat itulah dihitung yang fardu. Jadi banyu kana awak bila belum berniat belum lah kita. Sudah ratan sudah asal separuh dah hanya berniat misalnya sahajaku mandi wajib. Nah mulai situlah dihitung nang gugurnya junub tadi. Jadi pian tuh kadang mesti harus beimbe ta buka lo karatnya. Kalau dilihat sahajaku mandi wajib, nah busuk kayak lagi dia Pak. Kalau Nabi muka 3 kali, belakang 3 kali, kanan 3 kali, kiri 3 kali. Kayak itu aja mandi Nabi. Tapi basah sebukuan sih din. Amun kita bakaran muka dulu basuhi 3 kali, belakang pulang hanya kanan. Tapi sudah basah sebukuan awak. Jangan ada nama halangi. Bila banyunya kada sampai ke bawah cincin maka wajib menggerakkan. Bila sampai aja sunat menggerakkan cincin. Rambut nang pina nang bakoriting nang tepun-tepun itu dibuka-buka. Nah, katiak bisa sampaikan digusuk-gusuk gitu. Lipatan awak nang kita kan maaf nang awak gana itu berlipat. Ada orang segi 4 lipatnya seorang bergulung. Nah, orang nang segi 4 itu kan wah, ya kita ini berlipat-lipat juga tapi bergulung-gulung kayak kalau gulungannya. Nah, jadi wajib itu dibuka-buka di bawah kuku. Kalau kuku panjang wajib sampai banyu ke bawahnya. Bujur mandi wajib tuh ada nang asal mandi aja kubuy nang kubuy sudah naik ada sah mandi wajibnya sembahyang kada sah maka haram sembahyang baca Quran haram masuk ke dalam masjid haram orang nang berjunub karena ada hati-hati ya hati-hati dibasuh bujur apalagi pian mencat rumahnya berasihi dulu awak nih kalau ada cat tuntung mandi sih ada cat pulang basah nah berasihi basuh jadi aja kada usah mandi lagi kalau misalnya tuntung mandi dia berniat sekali naik ke rumah udah berbasuh berhanduk berbaju sakanya ada cat di sini basah lah mandinya kada kauyuhan udah pian basuh hilangkan catnya basuh selesai. Kada perlu banyak mandi karena mandi ini kada perlu tertib. Pian misalnya tengah malam berjunub, tengah malam kada jarang siang kok kecuali kada begawi ya. Siang berjunub, malam tuh harinya hujan dingin hendak mandi kedua ini ambil banyu buka keran sorong tangan sahajaku mandi wajib fardu kana Allah sudah isok dibuka sudah tapi belum sempurna nyambung sok-sokan mun orang
malam kabetang kubuy kepala sahjak mandi wajib. Oh hibak basah sudah sebukuan kepalanya, dah naik ke rumah bandok kuring subuh awak lagi, oh kepala kada basah. Kenapa? Sudah. Jadi kan usah lagi dibasahi sudah juga dah. Jadi kan kawanan di pengantin hanyar kada basah mandi aja. Lah parah ya soknya jangan. Karena nyala tahu padahal sudah basah. Boleh aja kayak itu. Nang kita tengah malam kulir bangun. Nah, karena orang nang junub itu makruh guring, makruh makan, makruh bapandir, makruh berjalanan. Supaya jangan makruh wudu atau mandi kita tadi. Wudu kulir wudu hanya guring supaya jangan makruh. Karena mon malam mandi kadinginannya. Kalau pena anak subuh pulang ya. Ya kalau mandi pulang lah ya. Biar mandi pulang dah. Nah itu. Nah jadi itulah niat. Lalu pulang. Ada satu masalah ija istama alaihi guslani wajibatin ba'asara wajibani ba'asaru kaljima wa khurujul mani hal takfi anhuma niyatun wahidatun. Kalau tak kumpul beberapa mandi nang wajib bolehlah niatnya sebuting pamulaan keluar mani. Nah, apakah jadi keluar mani? Nah ya pas keluar cirinya kan semalam mencurat. Nah ya Allah amunnya kada mencurat leleh aja beliur aja itu lain mani ngaranya itu maji dan bersahwat keluarnya. Nah mencurat atau bersahwat keluarnya, nah itu mani. Imbah kada lawas kada mandi sekanya begawi lawan bini. Hanya mbah mani keluar mani begawi lawan bini. Sudah tuntung digawi nang bini kayak itu juga misalnya imbah keluar juga lawan begawi kan dua tuh keluar mani lawan jimak. Sekalinya nang bini tadi imbah digawi haid kasar mandi wajib. Bini tadi dua sudah, pertama keluar mani, nang kedua bejimak, nang ketiga haid. Kali ini isok ampi haid sehari aja, sehari semalaman. Tiga, pertama dikeluarkannya mani, yang kedua bejimak, yang ketiga ampi haid. Bolehlah satu niatnya. Nah, na'am takfi niyatun wahidatun. Boleh dengan niat satu aja. Sekali aja niatnya saja ku mandi wajib karena Allah Ta'ala. Nangka tiga-tiganya tadi keluar mani, junub, lawan haid, boleh niatnya satu aja. Nah ada nang 3 kali mandi rucut. Saja ku mandi wajib pada sudah basah. Nah tadi kalau mani ini kedua nang menyimak pulangnya saja ku mandi wajib bayinya menggigil lawak betul mandi anu pulang mandi haid. Nah jangan. Nah itu kebanyakan kayak babinian kalau wiladah keluar bayi semestinya mandi wajib, tapi begitu hendak mandi keluar nipas. Nah berarti wiladah tadi kada wajibnya mandi karena nipas. Ini yang menyebabkan wajib mandi itu jadi wajib segera itu adalah ketika hendak sembahyang. Jadi kalau belum waktunya sembahyang kada wajib lagi. Kita nih udah sembahyang subuh maaf berjimak, untung berjimak itu kada wajib mandi, cuma makruh bener aja kada mandi. Nah begitu sampai johor, nah disitulah diwajibkan mandi. Ya kayaknya kada sembahyangan kada wajib mandi.
Ini hendak sembahyang tadi. Nah, karena sembahyanglah lalu wajib mandi. Makanya bebinian yang wiladah, begitu wiladah disambung dengan nifas, mandilah inya wiladah teh kada. Karena inya kada wajib sembahyang. Kenapa? Karena nifas. Jangan kena kan wiladah mandi lo. Aku abahnya nifas tawai wiladah apa kan? Nah kena tuntung nifas langsung sekali niatnya. Jangan saja aku mandi wiladah karena Allah Ta'ala sekali lu basah betul pulang saja aku mandi mengangkatkan hadas nifas karena Allah Ta'ala mandi pulang kasihan. Jadi mun sekali aja bang niatnya saja aku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala. Nah tujuan niatnya keduanya. Tiga misalnya lawan jima ya kan ada orang oh, maaf orang hamil itu digawi lakas keluar aja ujar rasanya mau kada salah ada ulun pernah membaca kitabnya itu punya kada salah punya lawas panggal terbaca kitabnya itu punya kada salah jadi kada wani memastikan kitabnya kitab Melayu memang disuruh amunnya kada salah. Nah amun ujar kisah-kisah itu dasar nangka itu tuh malah kasakan ya keluar. Nah, artinya kira-kira menggenali luang. Nah, lalu imbah digawinya bejimak tuh. Semestinya mandi kan, kada sawat mandi keluar anaknya. Wiladah ulang, kada sawat mandi keluar nifas. Jadi tiga. Junub, jimak, wiladah, nifas boleh satu niat saja sahjaku mandi wajib. Tapi bila ditentukannya sahjaku mandi mengangkatkan hadas nifas berarti nifas yang gugur, junub belum, wiladah belum. Nah jadi bila inya sahjaku mandi wajib kayak itu aja maka semua nang mandi wajib jadi gugur sudah. Nah yang kedua pula ija istama'a guslu fardin wa guslu sunnatin fahal takfi niyatu ahadihima. Apabila terkumpul antara dua mandi wajib lawan mandi sunat bolehkah sekali niat? Jawabannya la takfi, kada boleh karena beda antara sunat lawan wajib. Hari Jumat sembahyang Jumat boleh ke rumah subuh Jumat menggawi bini untuk menggawi bini selajur mandi jalan mandi sunat Jumat. Nah kada boleh. Jadi nang wajib nang sunat lain akan niatnya. Jadi gawi dulu nang wajib udah mandi wajib bersih dah sebatan sembukuan awak nih kada ada lagi nang kada basah. Nah yang kedua sajaku mandi sunat Jumat karena Allah Ta'ala. Hari Jumat nih sunat mandi lebih baik talambat asal mandi daripada sungsung ke Jumat tapi kada mandi. Diutamakan mandinya. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa? Karena Jumat ini kan bertamu orang banyak. Bila bertamu orang banyak ini kasihan orang dihiga mengganggu orang. Mengkali sing mandian bayangkan pepaluh pulang. Orang dihiga ini bawa harum surah mah bawa penyasak. Nah kasihan orang nang asli tadinya mangantok bisa jadi mangantok. Ada pang bagus nih kalau jadi mangantok orang mencium bau orang tadi. Nah apalagi nih maaf ampun ulun baju basalin kada bagawi pangkatan di pasar sampai Jumat langsung itu aja dipakai. Nah jakanya tuh basalin tak bagus juga biarin mandinya bisukan. Mandi Jumat nih mulainya imbah sembahyang subuh sudah dihitung mandi Jumat sudah fajar. Bila sudah fajar itu boleh sudah berniat mandi Jumat tidak. Nah langsung tapi nang abdalnya tuh
ketika hendak tulak ke masjid itu yang afdal mandi sunat. Mandi hendak ke masjid itu sunatnya itu ketika hendak berangkat, walau terlambat sedikit, lebih baik terlambat tapi mandi daripada sungsung kada mandi. Nah, jadi boleh berniat tadi yang wajib 3 buting, wajibnya hanya satu niatnya, yaitu sajaku mengangkatkan hadas atau sajaku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala, atau sajaku mandi wajib kayak itu aja boleh. Itu paling ringan niat. Rukun yang kedua, takmimul badani bil ma'i ay kullil badani. Yang kedua, rukun yang kedua daripada rukun mandi yaitu meratakan air pada sekalian badan. Nah, wajib tuh meratakan banyak, artinya bahasa kitanya basah sabukuan banyak di awak kita, wajib. Jadi dua aja, niat lawan meratakan banyu di seluruh awak, basah sebentar, kada boleh ada lagi nang ketinggalan. Ada lagi, makanya sebelum mandi diperisai baju awak dulu. Kalau ada cat, lilin, dampul. Nah, kalau kita kuku panjang lihati dulu, kalau ada tanahnya bersihi, kalau perlu kukunya ditata. Nah itu. Tapi mun hendak mandi jangan ditata. Kenapa? Hanya kena minta waktu di hari kiamat minta mandi. Biasanya bajimak ulun dibawa mandi tinggal. Nah, ini minta mandi ibarat. Ulun masih junubnya, minta mandi akan sekiranya aku ini masih dalam keadaan junub, ada ikan berasihi lah. Di hari kiamat itu junubnya. Makanya seandainya kita tak enggak, enak mandi junub dibawa. Kan ada hadisnya, nang itu adalah zaman. Mun kita kada harus kerja, ayah babinian, rambut panjang, berapa kuburan, umur, paculan, itu kada sengaja kita kada tahu, mun kawah, ya tinggi, sampai waktu kita junub kita tak guguran, mun kawah kita menggaduh, memelihara, guguran tadi kita pilih. Nah, kita bawa di kanannya di hari kiamat, karena menurut ujinya belum disucikan. Aku ini ikan bau junub, apakah disucikan? Itu instruksinya di hari kiamat. Makanya wajib melakukan seluruh badan. Jadi kayak di pelipatan kita, pusat kita, itu sunat kita bersuci sebenarnya. Wajib ya, sunat gitu. Nah, lalu kalau orang yang belum bersunat, dulu akutan bersunat sampai tua, sampai kawin, umpama kayak itu. Nah, makanya kalau nanti itu wajib membuka yang di bawah sunatan. Jangan kita yang di bawah ini bukan. Makanya orang yang baru ini yang baru semester najis ada di bawah situ. Bilanya kita ada najis ini kalau pada posisinya, makanya bagi orang yang hendak sembahyang karena ini ada najisnya, maka wajib ini bersunat. Nah, sudah kan ini bawahnya ada najis, kami ada, itu makanya lagi loh sudah itu ada kami lakukan. Kalau kamu bisa tunduk kami di muka itu, nah besok menghapun naik, kami lupa dibalik besok, atau kalau kami buka dulu, kami aja itu adalah aneh. Pak ini bilang kami buka kami baik,
dilempar semester supaya jadi keluar bisa keluar itu ada itu. Jadi kami mau pakai itu. Kadang-kadang kita akan dari ada pakai itu ada kan kami kayak itu. Nah, yang di dalamnya itu ada nah disinilah yang menyebabkan najis pada. Makanya katakan yang belum bersunat itu kalau sembelihnya ada salah karena membawa najis. Kalau kita sembelih membawa katakan yang belum bersunat, lalu kita tasbih Allah Akbar bagi-baginya. Kalau kita kalau masih takbir lalu Allah Akbar masih lebih kuat, itu maknanya kita membawa najis. Karena ini ada najis. Atau beginian kan, beginian itu ada cuma pakai pupuk. Entes lah. Saya mau itu Tuhan. Nah, bebasnya kan beginian sih beginian. Nah, bila itu kami kalau ada sembahyang dibikinnya kita masih ada lebih rokok kalau misalnya dia menyebabkan nah bila ini kita rokok kita bawa namanya Allah Akbar masih lebih kuat, berarti seolah-olah kita tuh membawa najis. Jadi kalau kita ada waktu beli pas sudah di atasnya hanya kita rokok yang biasa kita sujud itu nggak jadi belakang. Nah, bini kita semuanya tahan itu nggak paham. Laki sekalian sujud anak membeli belakang. Nah, ini tuh belum sudah kalau diangkat atau kenakan jauhannya pun hanya kita naik. Nah, kalau ke masjid membawa angkat jangan kamukan sembahyang sunnah. Karena pada jarum jangan dikamukan. Kadang-kadang dia harus sembahyang duri. Jadinya pakai sak. Kecuali kata ada belakang. Nah, bila membuat tempat masjid sembahyang yang bersenjata. Kadang-kadang Allah Akbar. Orang belakang. Dia menanggung lawannya. Kawannya kosong-kosongnya ada di lagi akhir maka bila akhir ada dapat pahala jemaah. Sedangkan sembahyang Jumat wajib berjemaah. Kalau yang pendapat Imam Rafi'i itu pada saat Jumatnya. Dalam kitabnya aman satu pada saat Imam Rafi'i bilanya kosong tadi seperti makan kosong tadi ada dapat pahala jemaah. Di dalam sembahyang Jumat wajib berjemaah. Bila ada pahala jemaah bersama sebagian bila sebagian seorang ada saja. Jadi alangkah baiknya kalau kita membawakan sembahyang kita di belakang. Kalau antar bangun punya bakal sembahyang aja belakang. Nah khawatir dari tabli atau bukan. Kalau kosong, ya kapan bisa berpahala? Jarang melihat orang bermain ada kosong bermain, ya kan? Bagaimana kosong-kosongnya? Karena kita tuh sama kita tuh belum tentu segala itu mengerti aturan sembahyang. Ini pertama, satu tidak kosong saja. Maka sabda 2, 3, 4, 5 dan seterusnya ada kebahagiaan. Jadi harus diisi. Kalau kosong, meninggalkan lama. Atau bisa ujung sana kosong dan ujung sana. Bila dia sebutnya kosong sampai tangannya maka sabda 2 ada sah. Maksudnya ada dapat pahala juga. Jadi supaya menyelamatkan kita maju majunya selangkah bagaimana atau 2 langkah bagaimana 2 langkah bagaimana biar 100 meter berjalan di perlahan 2 langkah bagaimana 2 langkah bagaimana asal jangan 3 langkah
meninggalkannya bergerak berturut-turut 3 kali batal. Tak berbeda. Nah kalau ingatkan itu biar lebih niatin apa yang dibuat satu yang tarawih sajadah berdulu. Wah, apa sajadah bukanan di angin sambil ya. Kalau orang yang kita di situ, dia di sini tasbih, dia di sini mukaman, dia di sini bermus, baik akwal, kan sama. Tapi itu kalau dia bilang, saya jangan kabar kosong sampai yang kita bisa. Semestinya nama itu siapa datang itu yang dibuka, bukan berdua mana saja. Ya Allah, mau berdua ini kaum dah ada dua. Ini kaum mau dikunci. Bila ada di sini tahu kan? Makanya jadi nang satu satunya. Nah, kecuali nang pian dari desa itu pun ada sesuai lawan ujian Nabi. Nabi itu adalah siapa datang dahulu itu yang diumumkan, bukan sajadah yang dahulu. Untungnya Allah yang ada sajadah dahulu. Bahkan dia ada sajadah dahulu pakalahnya dan bertahap. Siapa wanita sajadah dahulu? Memberinya pakalahnya paling berambutan. Berambutannya sajadah dahulu ada. Orang sudah anaknya mereka belakang ini seorang ya belakang amannya ada di sini partai kita ada di luar kedua Messi gara-gara kita dosanya tombak dan dosa kita mana saja dari dulu banyak partai kita mesti kebuli ada banyak orang di sini ada banyak orang mati gara-gara kita dosa kita guling kita dosa. Nah, jadi dengan awal artinya saya sudah dingin, saya datang memompak, atau saya datang dulu. Nah, saya datang anak dulu. Ini kebenaran kita anak dulu. Nah, jadi yang kedua tadi meletakkan air ke seluruh badan. Kalau ini ada rata. Dan tadi lagi dengan aplak, artinya berlumbar sunnah itu harus dibuka. Nah makanya al-dali bersunnah itu lagi halus. Nah bagus lagi 7 hari lahir di sunnah. Itu kita ini menyalakan dulu aja. Padahal bagusnya lagi harus terus sunat. Jadi maksud harus itu satu ya sakit jadi merasa. Kedua niat awal langsung ke masjid bayar teman. Anehnya ada pelak dari orang sudah kelas 6 aja sekolah nanti hanya jadi sunat. Nah kasihannya langsung yang betul-betul itu pakai aneh ini masih berajis. Nah ini anak ini juga berharap. Jadi yang bagus itu makin cepat makin bagus. Nah, tapi kalau anak bagus sunatnya itu lalu dari sunat kalau itu punya kan kalau bacaan ada usul bacaannya dan belum bagus. Nah ini dia biasanya ya Allah jadi mana ada bagus ke situ Pak buat satu senang baik bedanya baik mempercayakan itu lihat dua kali kan misalnya tadi sudah kalau dokter Bismillah bahasa orang biasa akhir namanya nggak perlu dulu makan dulu biasa kenapa nggak sudah nya ada ujiannya awal nah itu kan lain saja tadi
menyenang dokternya bacaan juga begitu sama aja. Nah, itu ada hasilnya ya. Ini nggak bisa ini maaf. Mulai saya kok kasih terus langsung ke sini. Kenapa bisa saja? Ada hujan ya, ada yang sana. Enggak percaya ya, coba ya. Ada saja itu ada yang sunat Nabi wahia kasiratun banyak. Nah, kalau sunat mandinya banyak. Di antaranya kalau di sini di antaranya at-tasmiyatu membaca bismillah. Nah, jadi sebelum wudu baca bismillah, hukumnya sunat dengan niat kasat tabarukan, artinya mengambil berkat, bukan niat membaca Al-Quran. Sedangkan kita junubkan lagi, kalau baca Al-Quran haram, lalu niat mengambil berkah. Jadi orang yang junub boleh membaca bismillah dengan niat tabarukan karena mengambil berkah. Orang yang junub boleh membaca la ilaha illallah niat karena ada hadis. Kalau niat itu membaca Al-Quran haram. Kalau kita nang berzikir la ilaha illallah, kalau niat kita pertama membaca Al-Quran, ingatkah kada ingatkah, tetap kita berpahala. Kalau kada berniat Al-Quran la ilaha illallah, bila kita kada ingat lawan Allah, maka pahalanya kurang. Ya, zikir nang baisi itu ingat. Bila kita baca la ilaha illallah, baca panjang kayak itu, Allahnya 3 alif, la ilaha la nya 7 alif, yakni 14 harakat, Allahnya itu 3 alif, yakni 6 harakat. Maka ketika kita baca la ilaha illallah, keluarlah malaikat dari mulut kita, terus naik ke atas langit, naik ke aras. Sampai di aras, dia malaikat tadi bergemuruh kayak wangi, mengganggu malaikat nama nanggung aras. Ya Allah, ini kenapa nih malaikat nih, Allah kayaknya mengganggu kami, terganggu. Bet kita tuh berangkutan diganggu orang, antar angkut nang barat dia ganggu orang. Nah, kayak apa nih ya Allah? Takutnya apakah hendaknya? Ujar malaikat tadi, bila kita ikhlas baca zikir, aku kada ampih bergemuruh kecuali dosa si fulan bin fulan diampuni. Habis dosanya, dosa kedua orang tuanya. Habis dosa kedua orang tuanya, dosa jiran tetangganya. Nah, 40 ke kanan, 40 ke kiri, 40 ke muka, 40 ke belakang, diampuni Allah dosanya yang terhadap Allah. Kalau terhadap manusia itu kayaknya urusan pulang. Makanya untung kita berjiran nang orang ahli zikir. Nah, itu nang bubuhan para wali itu nang manulak bala dengan sebab zikir sidin, karena itu diampuni dosanya, lalu kada mau turun bala. Nah, itu orang nang ahli zikir la ilaha illallah, bapak jam pulang mata lebih hari lah bilanya kita nih berzikir bapak jam mata, tangan ini sebelah kayak ini, tangan alif lam lam ha. Nah, ini boleh mentakbir kan, gak ada semua ini di bawahnya, tangan nang sebelah ini mengacak nih ibu apa katanya, ibu batis, ibu jari batis. Nah, ini dikacak, maksudnya mengacak nih semuaan yang ada di dunia ini dalam kekuasaan Allah, hanya mengambil kata tasbih.
Nah itu maksudnya. Nah atau mengkadang-kadang tasbih tangan bertunjuk la ilaha illallah, menunjukkan Allah itu satu. Nah itu zikirnya khusyuk. Maka tadi bilangnya khusyuk zikir kita, ikhlas kita, sekali kita berzikir diampuni Allah dosa kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Karena zikir tadi termasuk tafakkur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di antara sunat-sunat mandi tadi adalah membaca Bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua, wallahu a'lam bishawab. Nah, akan datanglah pulang. Mudah-mudahan kita kawal mengamalkan. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima Allah, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, dan mudahan kita diselamatkan Allah di dunia dan di akhirat. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin wa ila hadratin nabi al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل هذا جمعا مغفورا وتبركنا من بعده تبركا معصوما اللهم اصف مرضانا يا الله Allahumma asfi mardana ya Allah, khususan isfi marda anaknya sifaan ajilan birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.